IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Vice Mayor Napoleon Hernando iti iliti sa Nicolas ang nakasagana da iti panagtutudo. Kunana ang nadalusanan ken manarimaan ti panakaplastar dagiti kanal iti nasa o nga ili tapto irikasta ket saan nga agnato ti danom nga insigida apaman adumteng ti panaglalayos. Dapat gagatan iti detoy Municipal Disaster Office, kanti Engineering Office nga manggutikot kadagiti amin nga barangay. Hala nga dagiti barangay no di dagiti kailyan tayo iti iling San Nicolas nga mangdalos kadagiti paglaan iti danom iti tudo kapno may adayo iti deti layos kadagiti kailyan tayo at when nagtudo pa din dual dawin. So, dapat nga tuloy-tuloy dito yung pinagsagaan na lalo inyit nag iti pag-asa nga dito yumay iti El Nino. Kuya sagsagan na tayo kumapo. Imbatad na nga dan iti koordinasyon ti LGU kadagiti kaming ti Bureau of Fire Protection ken Philippine National Police tapno may pasigurado ti Ornos Lina kental na ken isudapay ti mang rescue kadagiti kailyan no adantuman dagiti kanito nga dati ma-rescue. Iti agdama ket papan bisbisitaan ti Vice Mayor dagiti lalayusen na lugar ken dagiti kanal a matartarimaan tapno masiguro na nga awan ti problema inton panagtutudo. Para iti IFM News, I Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.